Kuna, Puka Punchu. Makikunawan chaskishun, por favor, tukuykuna. Sinchi, sinchi, aleluya. Apunchik Jesús, ñalla shamuna kashkamanta, urkupi kashpa, pueblopi kashpa, maypi kashpapis, paymanta willashunchik. Chaskishun makikunawan. Aleluya, gloria a Dios. Kay shina shamun mamakuna, puchkaywan, puchkaywan, manari kunkarishkakunachu, ¿no es cierto? Pero chimborazokuna mana kunkarinka todavía. Bendito sea Dios. Kay shinami, kay shinami, kay shinami chayamun, mamakuna, yayakuna, bendito sea Dios. Eso es. ¿Listo? ¿Ya estamos? Y eso es. Vamos. 1, 2, 3. Esa es, mamitas. Uy, baile soy. Eso es, makikunawan maqtasun. Yuraq punchituta awashpa churachishamari hasta.